Yn dod ymlaen, mae'r gwahoddiad i chi y 7 côr i ddod ymlaen rwan ar y llwyfan i gymryd eich lle i gyflwyno emyn W. Rhys Nicholas. Os gwelwch chi fod mor dda, dowch, ffordd hyn, ffordd acw, o'r cefn, llenwch y bylchau i gyd. Wel, os bydd hwn yn gweithio, mi fydd o'n berfformiad hanesyddol. Os canw'r 7 Corau Cerdd Dant i fyny'r llwyfan yn un peth, mi fyny'n wyrth. Ond os bydden nhw gyd yn gallu canu fo'i gilydd, mi fydd yn wyrth arall. Dyna nhw. Yn llenwi'r llwyfan a buddigoliaeth, fel y clwysach chi, ferched y gardd. Wedi bod yn wyl hynod o lwyddiannus i Menna Thomas i Arweinydd nhw. Wedi ennill fel unawdydd ei hun a hefyd wedi bod yn gyfrifol am nifer o eitemau oddi wrth ysgol Rhydfelen. Wel, mae rai mod i wedi deud rhywbeth. Ne, mae'n hollol wag. Mae'r corau i gyd erbyn hyn ymgynnull ar y llwyfan. Sa chi'n licio mynd mewn falle i'r neuadd i wrando arnyn nhw. A ni gyd yn mynd o'i ganu hyn fod yn hadau wedyn. Diolchiadau mawr i chi. A mi awn i'r llwyfan llawn ar rwan. Wel ydy, mae'r llwyfan yn llawn, nid yn unig y llwyfan, ond llawr y neuadd yma hefyd. Dyma nhw y 7 côr i gloi'r Gwyl Cerdd Dant efo perfformiad o y Cyfoeth Gorau gan W. Rhys Nicholas, a gobeithio fod y parch ydig Rhys Nicholas yn gwylio'r perfformiad hanesyddol yma o'i gartre ym Mhorth Cawl. A gafwyd diweddglo cystal a hwnna rioed gyfeillion. Diolch o galon i'r 7 côr. Mi welwn i chi gyd gobeithio yng Nghanarfon y flwyddyn nesaf. Newch chi fel cynulleidfa ymuno â ni rwan i ganu hen wlad fy Nhadau. Nos da i chi gyd. Oh
hynod o lwyddiannus. Am te hefyd. Cofiwch ymuno â ni brynawn fory, mae gennym ni raglen o bigion ar ysbrydorau cam 5 munud i 4. Felly, oddi wrthyn ni o Penybont ar ogwr. Tan Garnarfon y flwyddyn nesaf. Hwyl fawr i chi! Nos da!